Kawlgam thuthang tawmkhat gensuk ni in ah, Kachin Pyine Mansi Myo huam sunga om Mahuanci khua khat ah galkap sakhan pen KIA makai in ah PDF pawlkhawm teng tawh sim uh in ah a kap laitak un ah galkap 57 te pen Sen gam lamah tai hi ci in ah KIA te tung panin ah kithei kha hi. January kha 21 ni a zingsang tung in ah KIA makai in ah PDF kipawlkhawm teng tawh a kap uh hi in ah, hih a kapna uh panin ah 57 tai in ah 200 man kha uh hi. Hih 57 te pen Suaili gun pen kan in ah Sen gam lamah pai hi. Hih 57 te pen Sen galkapte in ah man in ah a zing ciang nai 4 in ah Kawlgam lamah puak hi ci. A taite pen Sente in hoihtakin ah an vak dikdek in ah tawlngasak hithiat. A zing ciang nai 4 kim pawl in ah Muse lam panin ah Sen gam lamah taite pen Kawlgam lamah puak kik hi ci in ah kitheikhia hi. Mon Pyine sunga Yi Myo Ne a galkap omte pen thautangpi tawh a kikapna hangin ah buci khat le a nautang 20 bang a si dingin a kitheikhia hi. January kha 20 ni Yi Myo Ne a Bohkanin Phungzi sangah a kiphualsat a mipite ut bangbang in ah sum a dong kawikawi ahi Deigei ah sum dong in ah om uh ahi hi. Hih omte pen thautangpi tawh kikapna hangin ah mi 20 bang si in ah a liam a bai tampi tak zong om in a kitheikhia hi. Nai 7 le 43 kim pawl panin ah kap ngekngek hi in ah nai 1 bang sawt hi ci. Hih kikapna ah mi sawmsa tamzaw si pah in ah Mon Pyine sunga PDF kipawlkhawmte tawh a kap uh ahi hi. Hih kikapna sungah thaupi pawlkhat le thaune honpi khat a ngah lawh uh hi. Shanpi myopai lamah Mabing Myo Ze sakhan le galkapte omna pen KIA in ah la zo hi. January kha 20 ni nai 5 kim panin ah a kap uh hi in ah Mabing Myo sunga galkap palikte omna teng pen um cih zihziah in ah la zo uh hi. Galkapte lam panin ah vanleng tawh deih nasia takin ah bom 30 veisa tamzaw ding bang khiat ngekngek in ah January kha 21 ni in ah galkapte omna pen la beh uh hi. Palik sakhan a omte pen letnet ciah in ah ki-ap hi. Hih kikapna hangin ah galkapte pen honpi khat si in ah a luang zong kimu zihziah hi. Hih kikapna sungah galkapte vanleng pan a kapgawpna hangin ah mi inn pawlkhat a sukha gawp in ah mipi pawlkhat a liam le a si zong om hi ci in ah genkhia in ah tu in ah Mabing Myo pen PDF te khut sungah a tungta ahi hi. Magui Tai sunga Myay Myo pusuahna lama galkapte kiphualsatna Mandalay tawh kizopna galkap misokte pen PDF te in ah kapna uh hangin ah mi li si pah in ah January kha 22 ni zingsang nai 5 kim pawl in ah Myay Myo le Mandalay pusuahna lama a kiphualsat galkapte omna mun nih pen PDF kipawlkhawmte in ah nai 1 sung ding bang kap cihtak kap uh hi. A kiphualsatna mun khat pen PDF te in ah la zo uh hi. Galkapte mi li si in ah sawmsang a tawmzaw lo ding si pah in ah sawmsang a tamzaw bang liam zihziah uh hi. A liam a baite pen Myay Myo zatopi ah puak hi ci in ah kitheikhia hi. Hih kikapna hangin ah hih Myay Myo sunga sang a kiphualsat galkapte in ah thaupi tawh 20 vei bang kap in ah galvai tawh kisai vet lo khua khawng pen a mawt kap gawp ahih manin ah PDF te pen nungsoh kik hi. Zakhai Pyine Kyohtaw Myone sunga kiphualsat galkapte pen Zakhai galkapte in ah January kha 14 ni in ah kap uh hi in ah January 16 ni in ah a vek in ah la zo in ah thau tuamtuam thaupi a kipan honpi khat luak hi. Hih thaupite pen a mawkmawk hi lo in ah zong zang nai lo uh hi. A thak siset lai hi in ah nasia mahmah hi. Thau a ngah uh pen tawm dek lo hi. Zakhaite pen a khauh pai mahmah khat uh ahi hi. Kawlgam thuthang i theih sun mailam ah zong kihawm sawnsawn lai ni. Hong etsak mimal kim tung lungdam mahmah.